Dzina la Atate ndi la Mwana ndi la Mzimu Woyera. Amen. Mulungu wanga, bwerani mudzandithandize. Ambuye musachedwe kudzandithangata. Ulemu ukhale kwa Atate ndi kwa Mwana ndi kwa Mzimu Woyera, monga panali poyamba ndi tsopano ndi masiku onse ndi pa nthawi zosatha. Amen. Ino ndiyo nthawi yabwino, nthawi imene Mulungu akukomera mtima anthu ake. Ndikulandireniso abale ndi alongo pano pa Tiyankhuleni Ambuye mu mbindikiro wathu wa ulendo wa masiku 40. Ndipo lero ndi lachisanu pa 15, ndipo lero ndi lachisanu pa 1 March chaka cha 2024. Tili mu tsiku la namba 15 la mbindikiro wathu. Tikukambirana, tikulangizana, tikukumbutsana, tikuphunzira kuchokera pa zochitika za paphiri paja. Dzulo tinamaliza nkunena kuti ngakhale Petro ndi ana Zebedeyo, Yohane ndi Yakobe adayenda ndi Ambuye Yesu, adaphunzira kwa Ambuye Yesu, adamva mawu a Atate paphiri paja, ngakhale adaona zozizwitsa masinthidwe a Ambuye Yesu paphiri paja, kusintha kwenikweni mmoyo mwawo sikunabwere nthawi imodzi ayi. Anali kupanga struggle. N'chifukwa chake Petro, mosadziwa chimene akunena, adanena maonena kuti zili bwino kuti timange misasa itatu. Akati sikanali koyamba, Petro chifukwa chosadziwa zimene zikuchitika kungoyankhulapo. Inunso inenso mmoyo mwathu wa tsiku ndi tsiku, nthawi zina zinthu zikatithina, nthawi zina tikadziwa kuti sitikuyenera choti tinene. Wansembe kupanga zimene sindimenera kupanga ngati wansembe, kaya anthu amene tili pa banja, kaya ife akhristu, nthawi zina timayankhula zinthu zimene zoti sitikudziwa chimene tikunena. Nthawi zina mwina pofuna kuteteza mayina athu, kuteteza mbiri yathu, kuteteza chikhulupiriro chathu, kuteteza ntchito yathu, kaya kuti tioneke osatsalira, timayankhula zinthu zimene in fact tikazilingalira zimakhala kuti sitikudziwa chimene tikunena. Petro ndi uja tikawerenga mthenga wa Mateyo mutu wa 26 ndi 74, zinthu zitathina atankumbutsa kuti inunso munali naye mmodzi, ndinu mmodzi mwa iye. Adanena kuti sindimdziwa munthu uyu, kaleza kanding'ambe ine, amalumbira mwachekecheke thwa. I don't know this man. Inu ndine ndikangati munyengo ino ya Lent tanena kuti sitimdziwa mlendoyo, sitimdziwa munthu uyu. Ambuye Yesu akutichewukira, Ambuye Yesu akutiyang'ana kuti tankana chifukwa chonena kuti tikufuna kukhala otchuka, tankana chifukwa chonena kuti tikufuna ndalama, tankana chifukwa chonena kuti tikufuna chipani chathu chitikonde, tankana chifukwa chonena kuti anthu atiyamikire. Pena Petro ndi uja anauza Ambuye Yesu kuti inetu simundisambitsayi, you shall never wash me. Tikawerenga mthenga wa Yohane ndi 13 ndi 8, atauza zonena kuti amene tu wasamba wayera yese. Petronso nkutembenukanso, ande mundisambitse thupi lonse. Tikukamba izi chifukwa chonena kuti nthawi zina mwadala timayankhula mawu amene amakhala achipongwe kwa Ambuye Yesu. Poyang'ana moyo wa Petro amene tikunena kuti kusintha kwake, kutembenuka mtima kwake kunali gradual, tiyang'anenso moyo wathu munyengo ino ya Lent. Ndikangatinso inu ndine tamuuza Ambuye kuti musandisambitse ine. Ndipo ife Akatolika tikudziwa tikangonena nkhani ya kusamba ndi kuti tikunena nkhani ya sakramenti la kulapa. Ambiri tu m'malo moyang'ana machimo athu, m'malo moyang'ana kulephera kwathu, m'malo moyang'ana mmene tachitira ubale wathu ndi Mulungu, timayamba kupanga attack zida zimene mpingo udatipatsa. Ine ndimayankhulana ndi Mulungu wanga pandekha, ine ndimagwada ndi Mulungu, ndikumuuza zolephera zanga. Komano chimaseketsa, komano chimachititsa chidwi nchonena kuti nthawi imene tikufuna ubatizo, we don't question kuti atibatize wansembe, kuti anthu ena atibatize, timapita ku church. Nthawi imene tikufuna tidalitse ukwati, we don't question, timapita ndithu nkudalitsitsa ukwati. Nthawi imene tikudwala kuti tilandire sakramenti la kudzodza, sitimadzidzodza tokhayi. Nthawi imene tikufuna tilandire Eucharistia, sitimanena kuti ndidzilandiritsa ndekhayi. Koma ikakwana nthawi ya sakramenti la kulapa, nde apa mpomwera, apa mposamba,
kodi apa sitimatha kunena ngati Petro uja kuti ine musandisambitse? Sipokhapo ayi, penanso Petro pamene anali pakati pa anthu amene sanali Ayuda anavomereza kuti wina aliyense ndofanana pamaso pa Mulungu. Koma tikawerenga kalata ya Paulo yolembera mpingo wa kwa Galatiya mutu wa 2:11 timamva kuti Ayuda ena atabwera, Petro adathawa mgulu lija la anthu amene anali osaumbala. Nthawi zina timafuna tikakhala pakati pa kagulu kena ka anthu, makhalidwe athu amakhala odzidzimutsa, makhalidwe athu nthawi zina amakhala ochititsa manyazi, makhalidwe athu amakhala onkana Ambuye. Pamene tikakhalanso pakati pa kagulu kena timafuna tioneke kuti ifeyo ndi ozitsata kwambiri, ifeyo ndi amene tazimuka kwambiri. Ambuyeso akutipempha kuti pamavuto pa mtendere tisanene kuti sitidziwa, pamavuto pa mtendere tizikula, pamavuto pa mtendere tione kuti Chikhristu chathu chazikizira motani. Choncho tsiku la lero ndipafuna tilingalire mfundo ziwiri izi. Fundo yoyambirira ndionena kuti nchifukwa chani pa phiri paja sipadaoneke anthu ena onse amene tidamva m'Baibulo kupatula Mose komanso Eliya. Zifukwa tinayambapo dzulo kuti Mose akuyimira mabuku onse amalamulo komanso Eliya akuyimira aneneri onse. Komano ndimafuna tiyang'ane chifukwa china. Tikayang'ana moyo wa Mose, moyo wa Eliya komanso moyo wa Ambuyesu, there is one unique thing which is common. Onsewa akulolera kusauka chifukwa cha dzina la Mulungu. Mose ndi uja analandira opposition ya mtundu kwa anthu a mtundu wake omwe, kwa anthu abale ake omwe. Tinakamba za Miriamu ndi Aaroni amene anakana kuti ifeso Mulungu adatiyankhula kuti bwanji Mulungu yamangoyankhula kwa inu nokha, ndipo anthu kambirimbiri amanyodola amankana Mose. Koma Mose sanabwerere mbuyo. Mose anapitiriza kutumikira, Mose anapitiriza kuwayankhulira Aisraeli aja, ngakhale pamene ankana amapemphabe Atate mwakhululukire anthu anuwa. Tikang'ana mneneri Eliya ndi amene moyo wake wonse amayenda ndi imfa. Mukumbukira atadziwitsa Aisraeli za Mulungu weniweni komanso anthu a mitundu ina, ndi muja mneneri ndi muja mkazi wa Ahabu Jezebelo adayamba kusakasaka moyo wake. Eliya anayenda mchigwa cha mdima wa Bii for making people realize the true God. Ambuyesu ndi ajana pachikidwa pa mtanda. Zikutionetsa chani? There is a high price to be paid in following Jesus, in loving God, in listening to the voice of the Father, kuti mumvere uyu ndi mwana wanga. Ndithu pali dipo lalikulu limene tikuyenera tipereke mmoyo mwathu pamene tasankha kumvera Atate, pamene tasankha kumvera Yesu Khristu, pamene tasankha kudzipereka ku Chikhristu kwathu. Ndipo dipo limeneli limaonekera m'magawo osiyanasiyana. Nthawi zina mbiri yathu kuonongedwa kumene. Amene aja ndonyada, amene aja ndodziyenereza, kutchulidwa mayina ambirimbiri. Amene aja amapita ku chechi, amene aja amanyengana ndi atsogoleri, amene aja anadya ndalama, musaone business yawo kuyenda bwino, shop kuyenda bwino, amene aja utreasure uja kungotidyera ndalama papalishi pano. Mwina chonsecho munthu kumatulutsa ngakhale ndalama za mthumba mwako. Tisabwerere mbuyo, tisataye mtima. That's the high price we have to pay. Ndiwe mtsogoleri pa kampani ukuyesetsa kwathandiza anthu, kwazindikiritsa, kwateteza mbiri zawo, kwaonetsa zoyenera kuchita. Mwina amabwera kumbali kumakuonongera dzina. Abwana aja musango waona amayendera zithumwa pa kampani pano. Iwe kuimva nkhani kuti ine mwina ndikupsa mtima, mwina ndikufuna kupanga zinthu zolakwika. Inde, we must remember there is a high price to be paid for doing God's work, for heeding to the word of the Father kuti uyo mumvere. Nthawi zina pamakhala conflict pakati pa nthawi ndi nsembe imene tikuyenera kupereka. Sincerely tilipo anthu ena mwina aulesi chabe kuti nthawi tili nayo yambiri timangochita ulesi kupita ku chechi munyengo ino ya Lent ngati lero lachisanu, sitinapite kunjira ya mtanda, sitichita njira ya mtanda, ndi ulesi chabe. Koma alipo anthu ena honestly pali competition pakati pa nthawi yawo. Ayang'ane mwina nthawi ya ntchito, ayang'ane mwina nthawi yochita zinthu zawo za personal, ayang'ane mwina nthawi yotumikira Ambuye. Koma Ambuye akunena kuti ngati mukumvera liwu langa, mulolere kupereka nthawi yanu, mulolere kudziwotcha kuti nthawi iyi ndi yapadera ndi ya Ambuye. Koma muona kuti timadzipanga squeeze m'magawo onse a moyo wathu kupatula mwina nthawi imene tikuyenera timpatse Ambuye.
There is a high price to be paid in the area of freedom. Kuli zinthu zina zimene ordinarily si chimo ayi, si skando ayi, koma chifukwa cha udindo umene ndili nawo, chifukwa cha Chikhristu chimene ndili nacho, chifukwa cha nyengo imene ndikuyendamo, ndikuyenera kuti ndisazipange. Mwachitsanzo tunena kuti kudya si chimo ayi, koma ngakhale ndili ndi ufulu wa kudya china chilichonse, nyengo ino ya Lent ikundipempha kuti pali zinthu zina zimene ndikuyenera ndisale. Mutasala kuti simuzimwa mu nyengo ino ya Lent, mwakhoza koposa. Koma ngati mukumwa sikuti ndi chimo ayi. Mutasankha kuti muzidya nyama mwina kupatula pa masiku aja mpingo umatipempha kupunguza ndi kusala, sikuti mwachimwa ayi. Koma nyengo ino ya Lent mwa ufulu wathu ikutipempha kuti titachepetsa tikuchita bwino koposa. Si kulakwa kuchita zinthu zina zimene mukudziwa kuti zikometsa moyo wanu. Kaya kwadzigulira chovala cha mtengo wapatali, kaya kugula zakudya zimene zimakusangalatsani kukhosi kwanu, sikuti mwalakwa ayi. Komano nyengo ino ya Lent ikutipempha kupunguza ndi kusala, kutenga zovala zija timazikonda zija nkukapatsa ena amene alibe zovala, kutenga chakudya chimene tili nacho nugawana nazo anthu amene alibe, kutenga zabwino ka zofunda zimene tili nazo ndi kuwagawira amene akusowa zofunda. Imeneyo ndi dipo limene tikuyenera tipereke chifukwa chokhala Khristu. Ineyo ngati wansembe pali malo ena aliwonse amene nditha kupita ku Malawi kuno, koma chifukwa cha udindo wanga umene ndili nawo, ufulu wanga umapemphedwa kuti uone ma limitations ena ndi ena, kuti apa sindingathe kupita, izo sindingathe kuchita, izo sindingathe kudya pagulu, izo sindingathe kuchita pagulu. Pamene tikuchita zimenezo ndi kuti tikumvera Atate, pamene tikuchita zimenezo ndi kuti tikumvera liwu lake. Potsirizira chimene timafuna tiyang'ane tsiku la lero ndi mawu amene adayankhula Petro mkuthedwa zeru mwakemo. Ndi bwino kuti ife tili nawo pano, tiloleni timange misasa itatu. Tanena kuti mawu awa adayankhulidwa Petro asakudziwa chimene akunena chifukwa chothedwa nzeru, koma tikayang'ana mkatikatimo muli maphunzitso ambiri. Petro akusangalatsidwa ndi kuti ali pamaso pa Ambuye, akukondwa ndi kuti ali pamaso pa Ambuye. Ndi nkhani yayikulu mwina tipitilizaso tsiku la mawa. Tikuona mochani munthu amene akuyenda ndi Yesu Khristu azikondwera ndi pamalo pamene ali. Anthu amene timayenda ndi Yesu Khristu pamalo pamene tapezekapo, anthuso azimvapo kukoma kuti ife tili pamenepo. Tiyambire poti ineyo ngati wansembe ndikakhala pamalo chifukwa choti ndimamva mawu a Mulungu kuti uyu ndi mwana wanga muzimvera, chifukwa choti ndimamvera Yesu Khristu, chifukwa choti ndikuyenda ndi Yesu Khristu, ndikakhala pamalo anthu azimva kukoma kuti ndili nawo pakati pawo. Petro ndi ana a Zebedeyo aja adamva kukoma kuti ali pamaso pa Mulungu, ali pamaso pa Yesu Khristu amene wasinthika m'maonekedwe. Ndikakhala pa parish anthu azinena kuti koma tizipemphera akuluakulu, bambo akhalebe zaka zina zitatu pa parish pano, atitembenuza mtima, bambo atiphunzitsa zambiri, bambo amadzipereka, bambo ationetsa chikondi cha Yesu Khristu, bambo atithandiza kuti moyo wathu usinthe. Anthu ngati ayamba kuyankhula zotero za moyo wanga, ndi kuti zili bwino kuti ndili pakati pawo. Sangalephera awiri atatu openga awo yankhula zawo, umenewo ndi utumiki tanena aja mavuto amene amakhalapo aja. Koma ano mkatikati mwa utumikimo asalephere ena anena kuti zili bwino kuti ndili pakati pawo. Muli kuntchito ndinu abwana, antchito ena azinena kuti zili bwino kuti awa ndi abwana athu, Ambuye awawonjezere nzeru, Ambuye awawonjezere mphamvu, Ambuye awawonjezere moyo wawo. Osati koma ka bwana uyu adzachoka liti pamaso pathu, ka bwana uyu anthu kumakondwa bwana mukapita ku workshop mukati simunabwere ku ntchito kapena mukudwala mwati Ambuye tangompatsani kwa masiku atatu tigwireko ntchito momasuka, ndiye kuti sizili bwino. Muziti mukakhala mu mphakatimo anthu azinena kuti zili bwino kuti auje nda treasure athu, zili bwino kuti auje nda cheya athu. Osati anthu akatiyang'ana kuti cheya ayi. Inu makolo, inu achinyamata, makolo anu aziti akakuonani nkufusidwa kuti kodi wakuti ndi mwana wanu. Makolo aziyankhira monyadira kuti amene uja ndi mwana wanga wachisamba, amene uja ndi mwana wanga nzime, amene uja ndi mwana wanga okondeka. Osati akafusa makolo athu kuti kodi wakuti uja wansembe uja ndi mwana wanu, sister uja ndi mwana wanu, kodi nyamata uja ndi mwana wanu, kodi mtsikana uja ndi mwana wanu. Makolo athu nkuyamba kuomba mmanja kuti imagine, ndekuti china chake sichili bwino, ndekuti pena pake zinthu zalowa pansi, ndekuti sizili bwino kuti ife tili pakati pawo pa anthu. Ana akakuona na abambo, ana akakuona na amayi, ana akakuona ni makolo, azithokoza Ambuye nkumanena kuti zili bwino kuti awa ali pakati pathu. Akazi anu abambo akakuona nazipemphera kwa Mulungu kuti Atate
ndikuthokozani kuti mudandipatsa mwamuna uyu. Naye mwamuna akagwada kumati atate ndikuthokozani kuti mudandipatsa mkazi uyu. Osati anthu akakhala kumapemphera kuti kaifayo ibwera liti kuti idzatelekanitse nde kuti china chake sichili bwino m'moyo mwathu. Petro ataona kukoma, ataona ulemerero umene ulipo, ananena kuti zili bwino atate kuti ife tili pano, zili bwino Ambuye kuti ife tili nanu pano, mutilole timange misasa itatu. Mukakhala mumphakati mwa udindo wanu, anthu azukana kuutenga, osati kuti chifukwa choti udindo ngosatheka kuutenga, koma poona mmene mwayigwirira ntchito, chisankho chija nkubwera without campaign, kungotchula kuti cheya kuti yayi tiye tiyambe kuvota udindo wina. Kuona cheya mmene wayigwirira ntchito, anthu akuvomereza, akuyankhula kuti zili bwino kuti muli pakati pawo. Osati anthu chaka chino kuli chisankho, osati anthu kungowatchulira kuti kungowakumbutsa kuti tili ndi chisankho mumphakati. Kamba kale kuti pamene patofuna kuvota mwanzeru paucheyapo ndi kuti sizinali bwino ayi. Ndi chiti chimene chingapangitsa anthu ena poyang'ana moyo wanu, poyang'ana moyo wanga, poyang'ana moyo wathu, poyang'ana chikhristu chathu, kuti anene kuti zili bwino kuti auje ndi akhristu, zili bwino kuti auje ndi atsogoleri athu, zili bwino kuti auje ali pakati pathu. Nkutheka m'malo moti anthu aziyankhula choncho, amapempha Mulungu kuti tithandizeni, tichotsereni mtandawo. Ambuye Yesu ngati nkotheka tichotsereni chipsinjo chili pakati pathuchi. Tapempha Ambuye tsiku la lero poyambirira atithandize kuzindikira kuti moyo uno nthawi zonse pamene tikuchikhala mchikhristu chino pali dipo limene tikuyenera kulipereka, pali nthawi imene tikuyenera kuyipereka, pali ufulu umene tikuyenera kuupereka, pali mbiri imene idzaonongedwe. Muja adanenera oyera wina kunena kuti kuyambira tsopano nthawi yanga sidzakhalanso yanga. Pamene tidavomera chikhristu pa ubatizo paja, tidziwe kuti nthawi yathu si yathunso tsopano, koma choposaposa pamene tikuyenda nyengo ino ya Lent lero tsiku namba 15, tizipangitsa anthu ena kunena kuti zili bwino kuti ife tili pakati pawo. Ambuye Yesu okoma, Ambuye Yesu okhululuka, Ambuye Yesu opatsa, Ambuye Yesu osintha anthu. Tisintheni mitima yathu mu nyengo ino ya Lent. Ambuye akhale nanu. Madalitso a Mulungu wamphamvu zonse, Atate ndi Mwana ndi Mzimu Woyera akutsikireni ndi kukhala nanu nthawi zonse. Ndikufunireni abale ndi alongo madzulo opambana ndipo osatopa pochita zabwino. Bye. Yesu mabazi